Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu, wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Amma ba'du. Sè sanget dhân kaulâ molja'aghi sadhâjâ para alèm, para kèyaè. Kong-langkong sè sanget dhân kaulâ molja'aghi Al-Mukarram Kè Haji Zulkarnain, sè moghâ-moghâ èparèngè lanjhâng omor, sehat wal afiyah. Moghâ-moghâ èparèngè tambâ'ân barokah omorra. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Sè sanget dhân kaulâ molja'aghi sadhâjâ keluarga besar dhâri Pondok Pesantren Subulussalam. Sè sanget dhân kaulâ molja'aghi jhughân Al-Mukarramah Nyai Hajjah Yusro Lana, sarta sadhâjâ para kèyaè, para tokoh-tokoh masyarakat sè laèn, sè bhâdhân kaulâ tidak bisa menyebutkan satu persatu asmaèpon. Samangkèn ka'dinto ampon pokol 9 lebbi 3 jhâm. Terros napa cokop? Terros napa cokop? Nèka pon para rabu, dhân kaulâ ngabâsaghi bânnya' sè lo'-lo' pon. Korsè bânnya' sè kosong. Sè bâdâ toju'na bânnya' sè ta' sèpa' pon. Pendhet, Bu. Paya. Padâ. Kaulâ molaè ghellâ' ka'dinto para rabu nèka acara sè kapètto' nèka pon para rabu. Pagi dhân kaulâ bâdâ acara, marè ghânèka ka'dinto para rabu. Pokol 10 bâdâ acara polè. Pagi neng daerah Kraksan, pokol 10 dhân kaulâ acara neng daerah Gending. Salastarèna ka'dinto, siang pokol 1 acara polè neng Kraksan, ma'-semma' tèngkana. Marè ghânèka kemudian ka'dinto pokol 3 marè asar, acara polè. Bâk jhâu sakonè'. Terros dhân kaulâ marè maghrib acara polè ka Gending polè. Marè dhâri Gending ghellâ' ka Bessu', samangkèn buru abâli polè nèka para rabu ka bârâ' sakonè' dhâri Kraksan. Moghâ-moghâ èparèngè manfaat. Moghâ-moghâ èparèngè sehat sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ hormati, ana' ka'dinto para rabu è dhâlem Al-Qur'an sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala bâdâ empa' macem para rabu. Èsebbhut sareng ajunan Allah, sè partama, ana' ka'dinto bisa menjadi zinah, menjadi hiasan. Ana' ghântheng, lebur ta' lebur? Pènter, senneng ta' senneng? Sè bâdâ para rabu manabi ana' sè bâdâ kemudian bintang kelas, nèka sè bâdâ biyasana ka'dinto sè nyaman bapa' otabâ sè lakè' sè palèng senneng nèka para rabu, sè palèng bangga. Nah, polè pas teppa' kemudian acara kadhi samangkèn èomommaghi untuk bintang kelas Muhammad Arifin, misalnya, ngoca' sè nyaman bapa', wah, tang ana', wah, yan. Nèka biyasana kalakowanna bapa'. Kèng giliran ana' mellèr para rabu, adâ' sè lakè' langsung ngoca' ka sè binè', "Wah, ana'na bâ'na, wah, mellèr." Èngghi napa bhunten? Zinah dhâddhi hiasan, para rabu. Ibarat seperti perhiasan, belum tentu kemudian ka'dinto, para rabu, ngèbâ manfaat baik neng dhunnya kong-langkong bâgi neng akhèrat. Sè nomer dua, ana' ka'dinto, para rabu, èdhâbuwâghi juga dalam Al-Qur'an bisa menjadi fitnah. Ujian, nyobâ ka rèng towa. Ana' sakè', nyobâ ta' nyobâ? Dhâng-kadhâng sampè' ngoca' sè nyaman ibu, "Cong, ma' ta' engko' bhâi sakè', Cong." Ya Allah, nèka nyaman rèng towa, para rabu, sakèng cintana ka ana'. Bâdâ polè sè nomer tello', para rabu. Ana' ka'dinto ca'èpon Al-Qur'an menjadi adu, dhâddhi moso. Naudzubillah, summa naudzubillah. Ana' menjadi musuh ka'dinto, para rabu, adalah sesuatu yang perlu kita hindari, perlu kita waspadai. Bânnè ghun dhâddhi moso neng dhunnya, kong-langkong bâgi dhâddhi moso neng akhèrat. Mangkana dalam sèttong riwayat, para rabu, èdhâbuwâghi sareng Rasulullah bahwa bâdâ paghi' nèka, para rabu, sè nyaman orèng bhâkal maso' dalam sowarghâ, tiba-tiba kemudian dâri budi ka'dinto bâdâ sè najjhâ', para rabu. Boh, jhâ' maso' kaadâ' kakè. Engko' arè satèya maso' naraka ra-kara kakè. Ternyata sè bâdâ, para rabu, ketika èabâs, para rabu, ana'na dhibi' sè najjhâ' nèka, para rabu. Boh, ma' dâ' iyâ, Cong? Iyâ, Pa'. Satèya kakè nyaman maso' sowarghâ. Tapè sèngko' satèya maso' naraka arè ra-kara kakè, Pa'. Engko' lambâ' ta' èsabâ' ka pondhuk, ta' èajhârin kemudian dâ' remma carana ibadah. Arèya kemudian sèngko' dhâddhi bângal ka Pangèran, amaksiat ka Allah, ra-kara kakè, Pa'. Akhir sè nyamana bapa', para rabu, sè sebelum maso' dalam sowarghâ, burung maso' dalam sowarghâ, ètajhâ' bi' sè nyaman kemudian ana' maso' ka naraka. Naudzubillah, summa naudzubillah. Mèla ka'dinto, para rabu. Nèka parlo jhân kaulâ sareng panjhennengngan pagu-onggu, para rabu. Membesarkan anak, mengantarkan anak dâ' remma sakèra bânnè ghun sukses neng dhunnya, tapè jhughân sukses neng akhèrat. Sè nomer empa' nèka tanto sè èarabbhi kaulâ sareng panjhennengngan. Dâ' remma ana' menjadi qurrata a'yun, macellep, mabhunga, macembhâr atèna rèng seppo. Poron ta' poron? Senneng ta' senneng? Dâ' remma, para rabu, ana' menjadi qurrata a'yun, macembhâr rèng seppo duwâ', mabhunga rèng seppo duwâ', menjadi anak yang saleh salehah. Bânnè kèng polana kemudian pènter, bânnè kèng polana soghi ana', para rabu. Ana' soghi belum tentu rèng towa noro', èngghi napa bhunten? Bâdâ nèka, para rabu, wuh, ana'na soghi, para rabu, compo'na moapan, andi' kamar sè bâdâ empa'. Sadhâjâ, setiap kamar ka'dinto bâdâ kasor spring bed. Giliran rèng towa kemudian dâteng, para rabu, sè nyaman ibu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Bu, bâ'na polè, Bu?" "Ghi' ta' maso' è Panglo." "Adhu, ma' dâteng polè, Bu." "Anu apa, Bu?" "Ngènjhâ pèssè polè." Adhu, bâdâ ta' bâdâ sè nga' jâ nèka? Bâdâ ta' bâdâ? Bahkan sè bâdâ ibu ngènep, para rabu, padahal sè nyaman compo' kamar empa' bâdâ spring bed sadhâjâ. Giliran kemudian ibu ngènep, bâ, èsabâ' kemudian neng ghudhâng, para rabu, soro tèdung neng ghudhâng. Padahal soghina orèng nèka, para rabu. Bapa' manabi soghi, para rabu, andi' mobil, andi' kemudian kendaraan, sè nyaman ana' ka'dinto, para rabu, noro' soghi. Tapè belum tentu manabi kemudian ana' soghi, andi' kendaraan, andi' mobil, belum tentu rèng towa ka'dinto, para rabu, bisa kemudian merasakan nikmatnya memiliki mobil. Cong, ko' sakè' kabbhi, Cong. Dhu, bapa' nyong-ronyong kabbhi, Cong. Mara rapa ater, Cong, ka rumah sakit, Cong, ka dokter, Cong. Bâ'na kan andi' mobil, Cong. Ngoca' sè nyaman ana', "Bâ', serrèng ghun sakè' nga' jiyâ. Nyellok tokang pècet marè, Bâ', ta' osa entar ka rumah sakit, Bâ'. Apa ollè nompa' mobil, Bâ'? Bo, lowang bensin bârâmpa, Bâ'? Perhitung." Bâdâ ta' bâdâ ana' ngodâ nga' jâ nèka? Bâdâ ta' bâdâ? Mangkana, para rabu, ngèrèng, para rabu, didik pateppa' ana' dân kaulâ sareng panjhennengngan. Karna terros terrang, para rabu, bâdâ sè nyaman rèng towa ghun ngandellaghi nèka, para rabu, ana' polana sukses. Sè nyaman ana' polana kemudian ka'dinto terkenal. Sè nyaman ana' polana kemudian ka'dinto parabu. Andi' profesi yang kemudian ka'dinto parabu. Napa kemudian menghasilkan uang. Bâdâ carèta nèka parabu. Waktu ghi' zamanna ka'dinto bâdâ neng KDI, neng Indosiar, nyamana kemudian program KDI, Kontestan Dangdut Indonesia. Onèng, Bu? Enga' napa bhunten? Lambâ'na parabu bâdâ nyamana ka'dinto parabu rèng Sorbhâjâ maso' lima besar. Singkat cerita, karena ampon maso' lima besar parabu, Masya Allah parabu, èonjhâng kaman-kaman sampè' ka luar Jawa. Sèttong bâkto parabu sè nyaman bapa'na na'-kana' ka'dinto adhighâl omor. Ètelpon bi' sè nyaman ibu, "Cong, bapa' ya adhighâl omor, Cong, molè bân, Cong." Ngoca' sè nyaman ana', "Saporana ko', Bu. Engko' satèya bâdâ neng luar Jawa, Bu. Dina, maka-maki kaadâ' la bapa', dhâggi' ollè 3 arè 4 arè, ko' molèya, Bu." Ampon parabu, akhirnya maka-maki parabu tanpa kehadiran ana' nèka parabu. Sebellumma sè nyaman rèng towa bangga, ibu nèka parabu bangga sampè' acarèta ka tatangghâ, "Oh, tang ana' jadi terkenal. Abâssaghi yâ dhâggi' yâ tang ana' maso' TV. Satèya dhâddhi penyanyi terkenal." Giliran bapa'na matè, adâ' ta' dâteng parabu. Tapè alhamdulillah, ollè 3 arè 4 arè dâteng sè nyaman ana' parabu. Langsung kemudian marè tapangghi bi' ibu entar ka kobhurân. Dâpa' ka kobhurân nyambi aèng bi' kembhâng parabu. Ngoca' sè nyaman ana', "Pa', ya moghâ-moghâ, Pa', kalabân aèng bi' kembhâng moghâ makè parèngè cellep neng alam kobhur, Pa'." Mon ghun cellep karna aèng bi' kembhâng parabu, torap napa sakalèyan parabu. Kobhurrâ rèng towa parabu cellep. Sè nyaman kemudian rèng towa bhunga neng alam kobhur bânnè kèng polana kemudian ka'dinto èsèram bi' aèng bân kembhâng parabu, bhunten. Tapè karna du'ana, du'ana nèka sè penting parabu. Napa polè pas ngoca' ana', "Bu, Pa', engko' maca Yasin ya ta' tao, Pa'. Fatihah kan ta' apal, Pa'. Ya kop-cokop lagu kèdingngaghi, Pa'. Moghâ-moghâ bânnè parèngè tennang, Pa'. Selamat malam, ya." Anyanyi parabu. Bâh, adâ' tamba èbuk-tebbuk bi' malaèkat neng kobhurân parabu. Anapa? Sè nyaman kemudian rèng towa ta' bisa adidik ana', ta' bisa ngajhârin ana', urusan fardu ain, urusan ibadah sè nyaman bâcaan Fatihah, ka'dinto adalah bâcaan rukun è dâlem solat. Para rabu sadhâjâ sè bâdhân kaulâ hormati, mèla ka'dinto parabu nèka sè palèng penting kaulâ sareng panjhennengngan ya parabu. Ana' adalah investasi akhèrat. Bhender, dhân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto ngobu sè nyaman ana', èbhândhing bi' sè nyaman ngobu kèbân. Terros terrang nèka parabu, ngobuwân kèbân. Mon sè bâdâ è dâlem pèkkèran kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto parabu hanya sekedar ingin mencari ontong ataupun kemudian hanya ingin mencari hasil. Kaulâ sareng panjhennengngan andi' bu-obuwân beddhus, andi' bu-obuwân sapè. Ta' osa sataon, 3 bulân, 5 bulân parabu, èsambi ka pasar, larang ta' larang? Ontong ta' ontong? Hasèl ta' hasèl? Giliran andi' ana' panjhennengngan, bâh, omor 5 bulân, wuh, adâ', ruwet, ruwet, ruwet. Sè bâdâ parabu omor sataon, ruwet ghi' sobung, kemudian ka'dinto parabu kaulâ sareng panjhennengngan selaku orèng towa belum tentu bisa kemudian mengambil manfaat. Belum tentu kemudian ka'dinto bisa, ka'dinto parabu ollè hasèl dâri andi' ana' parabu. Napa polè kemudian ghi' bâji' kèrè'-kèrè' parabu, masossa ka rèng towa. Tèdung sè nyaman ibu, masya Allah, tengnga malem dhâng-kadhâng jâgâ. Maskèn bapa' kemudian ka'dinto jâgâ kaadâ' parabu. Bâdâ dhâng-kadhâng parabu ana' nangès tengnga malem, sè lakè' jâgâ parabu. Tapè, masya Allah, sè nyamana bapa' parabu, marè jâgâ parabu langsung aghânjhâ sè nyaman, kemudian sokon ibu parabu ka sokon sè binè'. "Lè', lè', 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 wah, ana'na wah jâgâ, wah." Giliran jâgâ sè binè', wah, so-sowen, wah, molaè ghellâ' nangès, tèdung polè. Malekko', po? Apa rabu sadhâjâ sè bâdhân kaulâ hormati? Dhâddhi sè nyaman kaulâ sareng panjhennengngan ngobu ana' nèka parabu maraja ana'. Sataon, 2 taon. Ra-kèra panjhennengngan ngobu ana' parabu sè bâdâ pas ghun tèdung malolo. Ngakan tèdung, ngakan tèdung. Ra-kèra hasèl napa bhunten? Sè bâdâ ghun ollè lembon parabu. Tapè panjhennengngan ngobu kèbân, ngobu sapè, ngobu beddhus, tèdung ngakan, tèdung ngakan. Ollè sanapa bulân èjhuwâl, ontong ta' ontong? Ontong, para rabu. Tapè ngobu ana' bâru maraja ana', woh. Lulus SD, adâ' ghi' sè bâdâ malah tambâ sossa, para rabu. Anapa? Biayana untuk pendidikan semakin tinggi. Belum lagi kemudian lulus SMA, sè bâdâ perguruan tinggi, sè bâdâ biayana tambâ tèngghi. Lulus S1, andi' ijazah S1. Ra-kèra panjhennengngan selaku orèng towa bisa napa bhunten mondhut manfaat dâri ana'? Belum tentu, para rabu. Mèla ka'dinto, para rabu, sè parlo èpèkkèrraghi bi' kaulâ sareng panjhennengngan. Bânnè ghun urusan neng dhunnya, tapè dâ' remma kemudian urusan paghi' neng akhè. Mangkana dâlem sèttong riwayat, para rabu, sè nyaman kemudian ka'dinto, para rabu, ana' paghi' nèka, para rabu, bisa menjadi investasi neng akhèrat. Tabungan kaulâ sareng panjhennengngan selaku orèng towa, ana' nèka paghi', para rabu, nalèkana kemudian ka'dinto bâdâ dâlem ka'dinto sowarghâna ajunan Allah, bisa najâ' rèng towa, manabi rèng towa ka'dinto bâdâ dâlem naraka. Mangkana dâlem sèttong riwayat bâdâ ka'dinto, para rabu, sè nyaman ka'dinto orèng èpakon maso' ka dâlem sowarghâ. Orèng ka'dinto ta' patè mana maso', para rabu. Ngabâs ka kanan, ka kiri. Sè bâdâ ma' tadâ' tang rèng towa neng na' ko. Akhèr kemudian ka'dinto bi' malaèkat èpakon soro maso' sampè' ka dâlem. "Silahkan kau masuk ke dalam, karena itu adalah tempatmu." Tapè kemudian orèng ka'dinto ngoca', "Malaèkat, kaulâ ngabâs ka kanan, kiri, sè bâdâ ka'dinto sobung rèng towa dân kaulâ. Ka ka'emma rèng towa dân kaulâ?" "Oh, rèng towana panjhennengngan bâdâ neng naraka, bâdâ dâlem sowarghâ." Akhèrra malaèkat kemudian mator ka Allah, "Ya Allah, bâdâ orèng ka'dinto sè mestèna maso' dâlem sowarghâ, ta' poron maso' dâlem sowarghâ karena sobung rèng towana dâlem sowarghâ." Akhèr kemudian Allah makon kemudian angka' kemudian rèng towana sè bâdâ neng naraka, pamaso' dâlem sowarghâ. Akhèr kemudian ètajâ' rèng towa sè bâdâ dâlem naraka, èpamaso' dâlem sowarghâna ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè èkoca' ana' bisa aberri' syafaat untuk rèng towa. Ana' ka'dinto paghi' kemudian bhâkal adhâbu ka malaèkat, "Malaèkat, kaulâ ka'dinto dhâddhi orèng sè ta'at dâ' ajunan Allah, cakang ibâdâ karena rèng towa dân kaulâ. Rèng towa dân kaulâ sè adidik dân kaulâ, sè nyabâ' ka pondhuk, sè bisa kemudian dân kaulâ asolat, bisa dân kaulâ ka'dinto ngalaksana'aghi parèntana Allah. Nèka karena rèng towa dân kaulâ, ma' ghilirân kaulâ samangkèn maso' ka dâlem sowarghâ. Ana' dân kaulâ ta' maso', napa rèng towa dân kaulâ ta' maso' dâlem sowarghâ? Dân kaulâ ta' poron, karena rèng towa sè bisa mamaso' dân kaulâ ka dâlem sowarghâ." Masya Allah, rèng towa akhèr ètajâ' maso' ka dâlem, saè ta' saè? Bâdâ rèng towa nèka paghi' nèka, para rabu, takerjhât. Karena kemudian ka'dinto ghânjhârân yang terlalu banyak, tidak sebanding dengan amalnya. Sampè' mator kemudian ka'dinto orèng ka'dinto, para rabu, "Anna li hadza, ya Allah? Napa ka'dinto untuk abdhina ghânjhârân, ya Allah?" Ra-kèra mon can neng jhârâghân, para rabu. Bhâsana neng jhârâghân nèka, para rabu. "Ya Allah, jhâ' ghâjâ' napa panjhennengngan ka kaulâ, ya Allah? Amalan kaulâ neng dhunnya nèka ta' sabârâmpa, ya Allah. Ma' nèka sè bâdâ ghânjhârân ma' cè' bânnya'an nèka. Kaulâ apasa ghun kop-cokop Ramadan, abhâjâng ghun kop-cokop solat lima bâkto. Kaulâ ta' pernah solat sunnat, ma' ghilâ ghânjhârân nèka cè' bânnya'an, ta' sabhândhing bi' amalan kaulâ nèka." Akhirnya apa jawaban ajunan Allah? "Hadza bi istighfarika waladika laka." Arèya karena kemudian istighfar, karena doa anakmu ketika kemudian di dunia untukmu. Sampèyan adhingghâl omor, bâdâ neng alam kobhur, bâdâ neng alam barzakh, tapè ana'na panjhennengngan ngalakonè amal-amal soleh, amal-amal ibadah, ana'na panjhennengngan maca Al-Qur'an, ghânjhârânna èkanèyat untuk kemudian rèng towa, akhir rèng towa sè bâdâ neng alam kobhur, ka'dinto para rabu pagghun mengalir ghânjhârân maca Al-Qur'an. Sè nyaman ana' kemudian ketika ghi' odi', sè bâdâ kemudian apasa sonnat, sè bâdâ asadhâka, niyataghi untuk rèng towa, padahal rèng towa ampon bâdâ neng alam kobhur, rèng towa pagghun ollè ghânjhârânna. Saè ta' saè andi' ana' nga' nèka? Saè ta' saè? Mangkana panjhennengngan ta' rogi nyabâ' ana' neng, ta' rogi, para rabu. Karena terus terang samangkèn nèka bânnya' para rabu orèng sè kemudian andi' pamikiran, "Adhu, anu apa nyabâ' ana' neng pondhuk? Ya, palèng bhânter ghun bisa kemudian abhâjâng, war-kalowarna palèng dhâggi' ghun bisa mimpin tahlil." Bâdâ ta' bâdâ sè nga' ghânèka? Bâdâ ta' bâdâ? Padahal nèka para rabu, ana' kaulâ sareng panjhennengngan nèka para rabu, bânnè ghun neng dhunnya sè èarep kemudian ka'dinto manfaata, tapè paghi' kemudian neng akhè. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ hormati, mèla ka'dinto ngèrèng para rabu. Dân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto pabhângghâ, pasenneng, pabhunga, ka'dinto andi' ana' bâdâ neng pondhuk. Napa polè pas kemudian, ya Allah, andi' ana' sampè' apal Al-Qur'an, sampè' dhâddhi orèng alèm, ngajhâr, morok, ya Allah. Rèng towa bâdâ neng alam kobhur, neng alam barzakh, para rabu, sè bâdâ ka'dinto para rabu ana' ngajhâr, rèng towa noro' kemudian ollè ghânjhâ. Saè ta' saè? Panjhennengngan andi' ana' apal Al-Qur'an, paghi' para rabu panjhennengngan bhâkal kemudian ka'dinto èpamolja sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nyaman kemudian ka'dinto baju kebesaran, termasuk mahkota kebesaran, akan dipakaikan kepada kedua orang tua yang kemudian bisa kemudian menjadikan anaknya hafal Al-Qur'an. Terus terang, dân kaulâ ka'dinto para rabu tahaddus bin ni'mah. Dhuli cè' terrona andi' ana' hafal Al-Qur'an. Kaulâ para rabu, ana' nèka para rabu ghi' ta' lulus SD, èsabâ' ka pondhuk bi' kaulâ para rabu. Soro ngapallaghi Al-Qur'an. Kaulâ ghi' enga' mon ta' sala kellas 5 SD. Terus terang para rabu, bâkto ka'issa para rabu kaulâ nyabâ' ana' neng pondhuk. Sè nyaman ana' ka'dinto bâkto èdina bi' dân kaulâ para rabu. Kaulâ nèka ngoca' ka ana', "Yang tabah ya di pondok, Na'. Yang sabar, harus betah di pondok." Kaulâ para rabu, bâkto ka'issa para rabu, ngabâs ana' nèka para rabu, èdina bi' kaulâ, èdina bi' ibuna para rabu, nangès ana' kaulâ para rabu. Aghili aèng mata ana' kaulâ para rabu. Kaulâ terros terrang para rabu, è adâ'na ana' kaulâ ta' nangès. Kaulâ sè bâdâ kemudian menguatkan dan memotivasi ana', "Bâ'na kodhu cakang, Na'. Bâ'na kodhu perna neng na', Na'." Tapè kaulâ kemudian ka'dinto marè atolè para rabu. Sè bâdâ dân kaulâ ta' ngabâs ka mowana ana', ana' ta' ngabâs ka mowana dân kaulâ. Nangès kaulâ para rabu, "Ya Allah, ana' ghi' kènè', ghi' kellas 5 SD. Ya' sè bâdâ la apèsa bi' engko' selaku bapa'na, apèsa bi' ibuna." Kaulâ noro' nangès para rabu. Kèng kaulâ è adâ'na ana' enten ta' noro' nangès kaulâ. Dalam rangka ana' molaè tegghâr. Sabulân ngèrèm para rabu. Marè ghânèka kemudian ka'dinto para rabu perjalanan jauh, èsabâ' neng Malang bi' kaulâ. Bâjângaghi panjhennengngan, Kraksan Malang. Marè ghânèka para rabu, waktu pengiriman ditentukan, hari jamnya ditentukan, jam sekian sampai jam sekian. Berrâ' para rabu. Tapè, masya Allah, bân bulân èjhâlânin, èjhâlânin, sampè' kemudian rajâ, rajâ, rajâ. Alhamdulillah, samangkèn ampon kemudian siswa akhir Madrasah Aliyah neng sèttong pondhuk, bân alhamdulillah ampon tuntas hafalan Al-Qur'an para rabu. Terros terrang, dân kaulâ mèreng bahwa pon ana' ka'dinto ampon tuntas hafalan Al-Qur'annya, 30 juz, rassana para rabu paya, pendhet, bo'-lambo'an, ngèrèm ana' ka pondhuk ta' karassa. Belum biaya yang dikeluarkan sadhâjâ para rabu, ya Allah, rasanya tidak ada artinya, tidak ada nilainya. Manabi enga' ka dhâbuna ajunan Rasulullah bahwa rèng towa sè kemudian andi' ana', sè ka'emma ana' ghellâ' bisa hafal Al-Qur'an, karena kemudian dorongan orang tuanya, paghi' sè nyaman rèng towa bhâkal èpamolja, bâdâ dâlem sowarghâna ajunan Allah dengan kemudian baju kebesaran dan mahkota kebesaran. Allahumma shalli ala Muhammad. Senneng ta' senneng panjhennengngan? Bangga ta' bangga? Panjhennengngan andi' ana' soghi, bo, belum tentu panjhennengngan bahagia, belum tentu panjhennengngan senneng. Ma' dhâddhi kemudian neng dhunnya, kong-langkong paghi' neng akhè. Andi' titel S1, S2, S3, S kopyor, S tondhung. Ya Allah, napa polè pas andi' jabatan? Èngghi ghi' wala-wala seorang profesor doktor anak petani sukses menjadi menteri. Wah, tapi ternyata kemudian ollè 2 taon, seorang menteri tertangkap oleh KPK. Senneng ta' senneng? Senneng ghun dâ'-adâ'ân malolo. Nèka sè èkoca' ana' menjadi fitnah. Anak bisa menjadi adu, menjadi moso. Nèka yang perlu kita hindari, para rabu. Mèla ka'dinto, napa sè kemudian sampèyan lakukan nyabâ' ana' neng pondhuk nèka teppa' pon, para rabu. Panjhennengngan ta' osa ngarep kemudian manfaat neng dhunnya, paghi' neng akhè. Nèka. Nèka sè penting, para rabu. Urusan neng akhè. neng akhèrat. Urusan masalah rejekkè, urusan masalah dâ' remma ana' nèka, para rabu. Napa kemudian dhâggi' dhâddhi orèng soghi, napa bhunten? Urusan rejekkè Allah pon sè ngator, pon. Bânnè panjhennengngan, bânnè kèng polana ijazah, bânnè kèng polana kemudian sarjana, sè nyamana rejekkè ampon èator sareng ajunan Allah Subhanahu. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Nèka kodhu andi' keyakinan panjhennengngan. Sadhâjâ napa sè bâdâ kemudian makhluk sè malata di muka bumi, termasuk kaulâ sareng panjhennengngan, kèbân, mano', sadhâjâ, para rabu, ampon kemudian ètantowaghi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rejekkè nèka, para rabu, bâdâ kemudian yang bersifat kasbi, bâdâ sè bersifat wahbi. Kasbi nèka, para rabu, ollèna lako. DPR, gaji misalnya 15 juta sabulân. Nèka nyamana, para rabu, ka'dinto rejekkè hasèl ollèna alako. Tapè bâdâ rejekkè sè bersifat wahbi, anugerah dari Allah, bânnè kèng polana lako. Akadhi rejekkè min haitsu la yahtasib, ya, ka'dinto rejekkè yang tidak terduga-duga. Terus terang, para rabu, panjhennengngan nyabâ' ana' ka pondhuk, kor istiqomah ibadana, taat ka ghuru, ghu-ongghu kemudian akhidmat ka ghuru. Payakin panjhennengngan, pottrana panjhennengngan ta' kèra kemudian èya-sèya sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-ilmu bit-ta'allum, bhender, sè nyamana èlmo kalabân kemudian ajhâr, silahkan. S1, S2, S3. Tapè kemudian ka'dinto al-barakah bil khidmah wat ta'ah. Keberkahan ilmu akan didapat, yaitu dengan kemudian berkhidmah kepada guru, kepada pondok, termasuk kepada kemudian ka'dinto, para rabu, sè nyamana kemudian para guru-guru ataupun para kiai, termasuk kemudian taat dâ' para guru bân para kiai. Nèka sè palèng penting, para rabu. Barokah nèka, para rabu, sobung neng tempat laèn kecuali neng pon. Terus terang, para rabu, keberkahan nèka penting. Keberkahan bisa didapat manabi panjhennengngan selaku rèng towa ghu-ongghu kemudian ka'dinto bhâjjhreng ibadah ka Pangèran, pabânnya' adu'a ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ hormati, silaturrahim, ca'èpon ajunan Rasulullah, "Man ahabba ayyubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi asarihi, falyasil rahimahu." Bahwa pasèra orèng sè asilaturrahim, nèka bhâkal kemudian èpalanjhâng omorra, èpaghâmpang rejekkè. Mon secara kemudian ètongan matematika, ta' maso'. Panjhennengngan silaturrahim, andi' keluarga, andi' tarètan, bâdâ sè neng Madhurâ, bâdâ sè neng Banyuwangi. Bensin, para rabu, manabi nompa' mobil, mon ghun kemudian 100.000, ghemmet, para rabu. Èngghi napa bhunten? Tong-bitongan matematika, rogi ta' rogi? Padâ bi' sedekah. Tong-bitongan matematika, ka'dinto rogi ta' rogi? Andi' pèssè 10.000, 5.000 èsedeka'aghi bi' panjhennengngan, tong-bitongan matematika korang napa tamba? Tong-bitongan matematika korang napa tamba? Ma' tamba, jân. Korang. Arè la, ta' patè fokus la. Ah, ta' patè fokus la. Korang, para rabu. Tong-bitongan matematika. Tapè anapa ma' Rasulullah adhâbu, "Ma naqasa malun min sadaqah bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad." Tidak akan berkurang orang yang kemudian bersedekah, sè bâdâ bhâkal atamba, atamba, atamba. Nèka tong-bitongan rejekkè yang kemudian ka'dinto bersifat wahbi, anugerah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana ngèrèng, para rabu, kaulâ sareng panjhennengngan, ka'dinto, para rabu, napa sè èdhâbuwâghi sareng ajunan Allah nèka, para rabu, nèka ghu-ongghu mustajab, para rabu. Du'a nèka, bâcaan Yasin, Waqiah, nèka ngèrèng nèka para santrè terbiasa kemudian ka'dinto maca bâcaan-bâcaan ghellâ', para rabu. Karena nèka, para rabu, sè bersifat kasbi nèka, para rabu, terus terang, mon sè nyamana santrè, para rabu, terus terang nèka repot, para rabu. Nah, polè ghun lulusan aliyah, kemampuan skill ta' andi'. Keilmuan ghung-nangghung. Mon ta' ngangghuy kemudian sesuatu sè bersifat kemudian faktor X, sesuatu yang bersifat anugerah dari Allah, repot kaulâ sareng panjhennengngan. Conto nèka, para rabu. Kaulâ pernah kemudian ka'dinto mangghi'in, ka'dinto, para rabu, bâdâ sèttong keluarga, nèka andi' kemudian ana', para rabu. Terus terang ka'dinto, para rabu, Sè nyaman rèng towa ka'dinto para rabu, rèng ta' andi'. Tapè orèng ka'dinto, masya Allah, tahajjud cakang. Ibâdâna, masya Allah, sholat jamaah, istiqomah. Ana' ka'dinto para rabu, lulus kemudian dari madrasah ka'dinto aliyah, predikat terbaik. Marè ghânèka para rabu, karena predikat terbaik, bâdâ pengumuman beasiswa di sebuah perguruan tinggi. Ampon, mantep, yakin, karena sè bâdâ lulusan terbaik. Pastè ètarèma sèngko' rèya. Rèng towa ghi' dâ' nèka jhughân. Tang ana' pastè ètarèma. Ampon, para rabu, adaftar, para rabu. Tapè napa sè terjadi, para rabu? Ternyata kemudian ka'dinto bâdâ pengumuman kelulusan. Ècongngo' bi' sè nyaman ana', para rabu. Alhamdulillah. Ternyata kemudian nyaman na'-kana' ka'dinto, para rabu, sobung tidak tertulis sebagai mahasiswa yang mendapatkan beasiswa di sebuah perguruan tinggi. Anapa ma' kaulâ ngoca' alhamdulillah? Asa an takrahu syai'an wa huwa khairun lakum, wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrun lakum. Mungkin menurut kaulâ ka'dinto para rabu sesuatu yang baik, tapè mongghu Allah bhunten. Sabhâligghâ, mongghu kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto mungkin ta' saè, tapè mongghu Allah ka'dinto adalah sesuatu yang terbaik. Nèka sè kodhu andi' keyakinan kaulâ sareng panjhennengngan. Pamantep, pahusnudzon dâ' ajunan Allah, pabhâghus prasangka dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampon, para rabu. Ghi' nyaman manossa bâ' kecewa sè nyaman rèng towa, "Adhu, tang ana' ta' lulus program beasiswa, ternyata ya ma' maskèn siswa terbaik, ternyata ya ta' bisa, kemudian ta' bisa lulus." Singkat cerita, para rabu, sè nyaman rèng towa nèka pagghun ibâdâna, du'aan, para rabu, ta' bu-ambu nyo'on ka Allah. Sampè' akhèr kemudian ka'dinto, para rabu, bâdâ kemudian ka'dinto pengumuman, para rabu. Pengumuman lowongan kerja di sebuah toko besi. Ampon, para rabu, daripada nganggur, èsoro bi' rèng towana, "Daftar la, Cong. Daripada bâ'na nganggur, Cong. Ajhâr ya ta' ajhâr. Ya, sapa tao pola alako sambi alako. Sapa tao dâgghi' bâdâ lowongan, kemudian noro' program beasiswa polè, Cong." "Èngghi, Pak, èngghi, Bu." Ampon, para rabu, daftar. Ternyata para rabu na'-kana' nèka, masya Allah, jujur, amanah. Alako kemudian neng toko bessè, para rabu. Sè nyaman Pak Ji sè andi' toko bessè nèka, para rabu, soghina orèng, para rabu. 2 taon, 3 taon, ollè 3 taon, semakin èparcajâ na'-kana' ka'dinto, para rabu, akhirnya èajhâk. Olakan kemudian ka Jakarta untuk kemudian mellè bessè dalam jumlah yang besar, èajhâk. Carana dâ' remma kemudian ka'dinto bertransaksi dengan kemudian mitra kerja dan sebagainya, ka'dinto ampon èajhârin sadhâjâ. Singkat cerita, ollè 4 taonan, sè nyamana Pak Ji sè andi' toko bessè nèka sakè', para rabu. Akhirnya ampon na'-kana' nèka sè kemudian èparcajâ untuk kemudian ka'dinto menjalankan toko besi selama kemudian beberapa hari. Sampè' sabulân, 2 bulân, sehat sè nyamana bos nèka, para rabu, otabâ Pak Ji sè andi' toko bessè, ternyata ngabâssaghi, para rabu, ma' mapan kalakowanna ana' rèya. Na'-kana' rè kalakowanna ma' bhâghus, ya. Jujur, amanah, marè ghânèka, para rabu, ternyata betul-betul profesional, para rabu. Kemampuannya bahkan melebihi abâ'na, para rabu. Akhir kemudian nèka, para rabu, arembhâk bi' sè nyaman sè binè', para rabu. "Dek, Dek. Bâ'-abâ'na nèka andi' ana' binè'. Ya, mon nyongngo' dâri omor la cokop untuk akabin. La kèra dâ' remma la kèra menurut bâ'na?" "Ghi ngèrèng, Pak. Ngèrèng nyarèyaghi judhu, pon. Rèng nyaman, pon, èpajudhu bi' ano, ternyata nèka ta' poron. Bâdâ polè ano-ano, ternyata sè lakè' korang saè, akhlakka ta' mapan. Terros panjhennengngan dâ' remma andi' pandangan?" "Iyâ, ko' andi' pandangan. Dâ' remma la kèra mon èpakabin bi' arowa, ano ro, sè alako ka engko', tang kaparcajâ'ân." "Wuh, dâ' remma, la kèra poron na'-kana'." "Iyâ, coba tanya'aghi ka ana'na." Ètanya'aghi ka sè binè', para rabu, ana'na nèka, para rabu, ka ana'na sè binè'. Ternyata poron iyâ, para rabu. Kellop, para rabu. Akhirnya, para rabu, èpadhâddhi kemudian ka'dinto, para rabu, manto, para rabu. Sè sabellunna kemudian alako dhâddhi pegawai, ternyata kemudian èangka' dârâjhât sareng ajunan Allah, ka'dinto akhèr kemudian ka'dinto bârâbu, èkamanto bi' kemudian bos bessè bârâbu. 4 taon kemudian alako, Masya Allah, langsung andi' binè, andi' toko bessè. Coba bayangaghi. Mon mèsalla kuliah bârâbu 4 taon, ghun andi' titel S1. Belum tentu kemudian ka'dinto andi' toko, èngghi napa bhunten? Tapè Allah ampon kemudian merencanakan, Allah yang punya skenario bârâbu. Dan tentunya kalabân kemudian ka'dinto, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Bahwa pasèra orèng sè atakwa dâ' ajunan Allah, maka orèng ghellâ' kemudian ka'dinto bârâbu sè bâdâ kemudian èparèngè jhâlân kalowar dâri sadhâjâ persoalan, termasuk èparèngè rejekkè dâri jalan yang tidak terduga-duga. Mèla ka'dinto bârâbu ngèrèng, ka'dinto sè kodhu dhâddhi tegghu'ân neng towa. Dan kaulâ sareng panjhennengngan mon terro andi' ana' sè sukses, terro andi' ana' sè kemudian ka'dinto bârâbu karaddhu dâ' ajunan Allah, sukses panèka neng dhunnya, sukses paghi' neng akhèrat. Panjhennengngan ka'dinto bârâbu dâ' remma sakèra kemudian dhâddhi orèng towa sè ghu-ongghu kemudian karaddhu dâ' ajunan Allah. Dâ' remma sakèra kemudian istiqomah ibadana bârâbu. Dâ' remma sakèra kemudian ka'dinto bârâbu napa sè kemudian ampon èjhânjhiyaghi sareng ajunan Rasulullah, amallaghi. Maca Yasin. Karena terus terang nèka bârâbu, orèng-orèng sukses nèka bârâbu tidak terlepas dari orèng towa sè sukses. Dan kaulâ ka'dinto bârâbu mèreng carètana ka'dinto Syekhona Kholil Bangkalan. Syekhona Kholil Bangkalan nèka bârâbu abana Kè Latif. Anapa ma' kemudian pottrana ka'dinto dhâddhi ulama, bahkan waliyun min auliyaillah? Nèka sè nyamana Kè Latif andi' kabiyasaan bârâbu. Ollèna alako èbâghi tello'. Pertama, nafkah untuk keluarga. Sè nomer dua, ka'dinto bârâbu untuk ngirim ana' ka pondhuk. Sè nomer tello', èsadheka'aghi. Khususèpon kemudian ka'dinto bârâbu untuk ru-ghuruna ana' sè bâdâ neng nèka, Kè Latif nèka bârâbu. Mangkana kaulâ sareng panjhennengngan, mon terro kemudian dâ' remma ana' nèka bârâbu neng pondhuk barokah èlmona, paghâtè ka ghuruna ana'. Kaulâ terros terrang lambâ' nèka bârâbu enga' kaulâ bâkto ghi' kènè' bârâbu. Sè nyaman wâ'-buwâ'ân nèka bârâbu hampir ta' pernah mellè kaulâ bârâbu. Anapa? Sè nyaman kemudian ka'dinto wali murid sè dâri Krucil. Mon pon osom durin, durin sambi bârâbu ka compo'. Osom sè nyaman kemudian ka'dinto apokat, compo' penno bi' apokat bârâbu. Na polè salak bârâbu. Dâri Lumajang, nyambi keddhâng bârâbu. Mala bâdâ kemudian ka'dinto bârâbu, bâkto kemudian tapangghi dân kaulâ, "Boh, nyambi napa, Pak?" "Alhamdulillah, Kè, nèka nyambi keddhâng kaulâ." "Boh, anu, keddhâng napa?" "Anu, keddhâng anu, Kè. Nèka bânnya' keddhâng nèka sè sambi bi' kaulâ. Anu, satu kijang, Kè," can. Oh, can kaulâ pola kemudian sakijang bârâbu, samobil kijang. Ècongngo' ternyata sakejjhâng bârâbu. Oh, can kaulâ pola sakijang. Ternyata ghun sakejjhâng. Nèka lambâ' nèka bârâbu. Giliran samangkèn bârâbu, sè nyaman kaulâ. Mon teppa' osom sè nyaman kemudian durin bârâbu. Ghi' bâdâ dhâng-kadhâng sè ngèrèm bârâbu. Mon pon teppa' kemudian osom durin, ghi' sèttong duwâ' bâdâ dhâng-kadhâng durin dâri rèng towana santrè bârâbu. Kèng ta' enga' lambâ' bârâbu. Mon lambâ' nèka ta' osa mellè, mon samangkèn bârâbu, dhâng-kadhâng ghi' mellè nèka bârâbu. Nèka samangkèn nèka. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ hormati, bâdâ polè ka'dinto bârâbu. Panjhennengngan mon enga' kemudian ka'dinto bârâbu. Bâdâ, napa kemudian ka'dinto Kè Hasan Abdul Wafi. Kè Hasan Abdul Wafi nèka bârâbu, abana beliau Kè Miftahul Arifin nèka, masya Allah. Mon urusan kemudian ka kana' santrè, kèt ghutèna sa. Beliau ka'dinto sabbhân ngèrèm pottrana bârâbu, sè bâdâ kemudian ka'dinto atarè. Ka kancana pottrana sè bâdâ neng pondhuk, kemudian ètarè bârâbu. "Pak, panjhennengngan ngèrèm pottrana." "Anu, èngghi kèng sobung anu dân kaulâ, Kè, sobung bâkto ghi' ka'dinto, Kè. Ghi' torè mon matoro' ka dân kaulâ, ghi' pon torè kaulâ sè nyambiyaghi, yâ." Bahkan nèka bâru bâdâ rèng towana santrè sè ngoca', "Abdhina saongghuna makèrèma obâng ka ana' kèya, tapè dân kaulâ ta' andi' obâng samangkèn, padahal ana' cè' bhutona." "Ghi pon kaulâ pon sè nangghung obâng." Ètangghung bi' abana Kè Hasan Abdul Wafi nèka. Masya Allah, nèka. Beliau ka'dinto Kè Miftah bârâbu jhughân andi' rajhi nyamana Nyai Miftah. Angghep pon Nyai Miftah. Nyai Miftah ka'dinto bârâbu senneng atarakat. Apasa? La polè teppa' dung-ngandung, para. Beliau ka'dinto manabi teppa' dung-ngandung, sè bâdâ ka'dinto di samping apasa, ngatammaghi Al-Qur'an. Bân ta' moron asarèn neng kasor. Sampè' ètanya'aghi bi' kemudian ka'dinto haddamma, "Nyè, anapa ma' ajunan ta' moron asarèn neng kasor, Nyè? Padahal panjhennengngan ka'dinto teppa' dung-ngandung. Panjhennengngan ghi' apasa, marè sèngghâ ngatammaghi Al-Qur'an. Ampon, Nyè, ta' osa kemudian panjhennengngan wet-merwet. Pabânnya' istirahat panjhennengngan, panjhennengngan teppa' dung-ngandung." Napa ca'èpon jâwâbbhâ beliau? "Kaulâ napaèn ana' sè bâdâ dâlem kandungan." Masya Allah, nèka para rabu. Mangkana beliau ka'dinto para rabu sampè' kemudian ka'dinto andi' ana', ka'dinto para rabu bâdâ nyamana Kè Hasan Ad-Duwafi. Bâdâ polè nyamana kemudian ka'dinto Kè Sufyan Miftahul Arifin. Bâdâ nyamana Kè Sarkowi. Termasuk bâdâ Kè Masduki. Nèka sadhâjâna para rabu èangka' dârâjhât sareng Allah, ka'dinto para rabu dhâddhi ulama-ulama sadhâjâ para rabu. Barokana rèng towa sè sèttongnga senneng riyadhah, sèttongnga senneng asadhâka. Nah, mangkana panjhennengngan kèrèng. Bahkan nèka bâdâ sèttong carèta nèka para rabu, Nyè Miftah nèka para rabu, èojhi sareng ajunan Allah, waktu ka songay. Beliau entar ka songay andi' hajhât para rabu. Dâpa' ka songay nèka para rabu, mangghi'in emmas rajâ nga' cèthak para rabu. Ternyata napa para rabu? Bânnè èpondhut emmas ghellâ', èbuwâng. Sampai kemudian ka'dinto adhâbu ka Allah, "Ya Allah, bânnè emmas ka'dinto sè èpènta bi' kaulâ, ya Allah, bânnè urusan soghi, tapè bânnè sè èpènta bi' dhân kaulâ, ya Allah, kamoljâ'ânna na' poto, ya Allah. Ka'dinto sè èpènta bi' abdhina, ya Allah, kamoljâ'ânna na' poto, ya Allah. Bânnè kemudian urusan soghi, ya Allah, bânnè emmas, ya Allah." Èbuwâng emmas, para rabu. Padahal rajâ nga' cèthak emmas nèka para rabu. Mon pas bu-ibu samangkèn, misal mandi neng songay pas mandi bengkang, ta' osa rajâ nga' cèthak para rabu, bâ, emmas lèker nga' lèker, mandi bengkang ollè bengkang para rabu. Dhuli sakèng sennengnga. Bhunten nèka para rabu, Nyè Miftah sè bâdâ ta' poron para rabu, èbuwâng polè. Masya Allah. Sè bâdâ kemudian èparèngè tekka hajhât sareng ajunan Allah, ta-pottrana sadhâjâ èpamoljâ sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Poron ta' poron nèka, nèka? Poron ta' poron? Bâdâ polè Imam Ghazali. Imam Ghazali nèka para rabu abâna tokang tennun, angghep tokang jhâi', pon. Ghâmpang tokang jhâi'. Beliau nèka bânnè ulama rajâ para rabu. Tapè, masya Allah, andi' ana' Abu Hamid Al-Ghazali, sè kemudian andi' gelar Hujjatul Islam, andi' ana' kemudian polè Al-Imam Ahmad Al-Ghazali, alè'na Imam Ghazali, sè ngarang kitab Ihya Ulumuddin. Imam Ahmad nèka para rabu, Ahmad Al-Ghazali, nèka ka'dinto maskè ta' ngarang kitab, beliau termasuk waliyun min awliyaillah. Andi' ana' Abu Hamid Al-Ghazali, Ahmad Al-Ghazali, kedua-duanya termasuk waliyun min awliyaillah. Anapa? Abâna Imam Ghazali lebur cinta ka alim, segghut nyabis ka alim ulama, "Kèyaè, dhân kaulâ andi' pottra, du'aaghi, molaè dhâddhi orèng alim akadhi ajunan, Kèyaè." "Oh, èngghi, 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 du'aaghi, para rabu." Bâdâ pangajiân, hadir ka pangajiân. Maskè dhu-kotondu, maskè toju' ta' sèpa'. Enga' sè è adâ'na kaulâ nèka pon bânnya' sè ta' sèpa' toju'na, pon. Bâdâ sè pon matèna 5 watt lè'-mellè', pon. Bâdâ sè awai ta' bu-ambu. Ta' napa, moghâ-moghâ barokana pangajiân. Ana' poto kaulâ sareng panjhennengngan dhâddhi orèng sè mol. Abâna Imam Ghazali nèka para rabu pon bâdâ pangajiân, bâdâ alim ulama, lebur, senneng, hadir. Dâpa' ka pangajiân, mèrengngaghi sambi adu'a, "Ya Allah, moghâ-moghâ ana' dhân kaulâ dhâddhi orèng alim akadhi kemudian kèyaè ka'dinto, ya Allah." Nèka sè èpènta para rabu, urusan masalah alim, urusan èlmo, urusan akhè. Mon samangkèn rèng sè èpènta urusan dhunnya, "Ya Allah, ana' kaulâ, ya Allah, moghâ-moghâ dhâddhi wali kota, ya Allah. Mon ta' dhâddhi wali kota, paling tidak dhâddhi pengusaha, ya Allah." Èngghi napa bhunten? Ya Allah, cè' bangghâna andi' ana' kemudian pejabat, andi' ana' kemudian dhâddhi pengusaha, padahal belum tentu aberri' manfaat neng dhunnya kong-langkong paghi' neng akhè. Ah, para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ hormati nèka, abâna Imam Ghazali, para rabu. Ah, para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ hormati. Nèka parlo usaha, parlo ikhtiar dâri rèng towa, para rabu. Mangkana panjhennengngan ngèrèng, andi' kalebbiyan rejekkè, pola, andi' men-tamennan, sè nyaman kemudian ka'dinto ghedhâng, para rabu, pola pon mateng, pondhut, para rabu, sambi ngèrèm ana', "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ah, ka'dinto onto' kèyaè, sakejjheng." Ya Allah, bâdâ sè nga' jâ nèka. Bâdâ napa bhunten? Bâdâ napa bhunten? Adhu, mon ta' akhir taon, adâ' ta' nyabis ka kèyaè. Adhu, jâ' teppa' ep-laep ko'. Padahal ka'dinto para panjhennengngan nyarè barokah. Penting barokah nèka, Bu. Nèka bhidhâ neng pondhuk bi' kemudian neng sekolah-sekolah luar, para Bu. Napa? Du'ana kèyaè. Du'ana kèyaè nèka penting, para Bu. Kaulâ enga' kemudian ka'dinto Kakè Manaf Lirboyo. Kè Aziz Masyhuri nèka sè acarèta, para Bu. Beliau ka'dinto Kè Aziz Masyhuri kompoyya Kè Manaf, para Bu. Pernah atanya ka Nyi Manaf otabâ rajina kemudian ka'dinto Kè, napa kemudian ka'dinto, para Bu, ka rajina Kè Manaf. "Bâ, ma' abâ kakong ma' sè bâdâ bân malem, èbâsa-bâsaghi ma' asarèn sè konè', Bâ. Maca Al-Qur'an, atahajjud, marè dhâng-kadhâng kemudian awirid, adzikir, Bâ. Bahkan sè bâdâ ècongngo' bi' kaulâ sarèn ghun sakejjhâ', Bâ. Lebbi bânnya' awirid, adzikir, bânnya' kemudian solat, Bâ." Napa ca'èpon Nyai, para Bu? "Arowa, Cong, emban bâ'ân, lo, Cong. Arowa andi' kemudian kewajiban, andi' amanah dhâri orèng sè dimma kemudian nyabâ ana'na neng pondhuk, Cong. Dhâddhi sè bâdâ èdu'aaghi bi' emban bâ'ân, Cong. Arowa polana kemudian andi' amanah ana'na orèng, Cong. Bân malem nangès, kemudian emban bâ'ân mènta kemudian dâ' remma santrè dhâddhi orèng sè molja, andi' èlmo sè manfaat. Iyâ sè èpènta, Cong." Ya Allah, mangkana kaulâ, Masya Allah, ngabâsaghi, para Bu. Tè santrè Lirboyo, Masya Allah, jâ molja, para Bu. Masya Allah, tè santrè Lirboyo ka'dinto, Masya Allah, lem-alem. Akadhi beliau Kè Zulkarnain nèka, para Bu, alumni Lirboyo. Bâdâ polè kemudian ka'dinto, para Bu, sè nyaman kemudian ka'dinto, para Bu, hampir sè nyaman dhuk-mondhuk rajâ nèka alumni Lirboyo, para Bu. Kè Haji Mustafa Bisri, alumni Lirboyo. Ketua NU sè sabellunna, Kè Said Agil Siroj, alumni Lirboyo nèka, para Bu. Barokah, para Bu. Para Bu sadhâjâ sè bâdhân kaulâ hormatè, nèka sè membedakan, para Bu. Kaulâ enga' jhughân carètana Kè Hamid Banyuanyar, Madhurâ, para Bu, Pamekasan. Kè Hamid Banyuanyar nèka, para Bu, apa 45 taon. 15 taon masaèn abâ' dhibi', 15 taon masaèn ka'dinto, para Bu, ana' katoronan, 15 taon masaèn kemudian santrè, dâ' remma sè kèra ollè èlmo sè manfaat, bân barokah èlmona, para Bu. Bâjângaghi panjhennengngan, 45 taon apasa. Sareng panjhennengngan, para Bu, ya Allah, pas bulân Ramadan, para Bu. Nèka sè bâdâ, para Bu, ya Allah, dhâng-kadhâng karna terpaksa. Mon kèng bânnè karna kawâjibhân, bâ'-abâ'na ta' kenceng sè apasa, para Bu. Sedangkan Kè Hamid masaèn kemudian santrè, masaèn ana' katoronan, masaèn abâ' dhibi' sampè' 45 taon. Mangkana, Masya Allah, pondhuk samangkèn, para Bu. Sampè' samangkèn, para Bu. Sampè' samangkèn nèka pondhuk nèka, Masya Allah, pagghun bânnya' santrèna, para Bu. Para Bu sadhâjâ sè bâdhân kaulâ hormatè. Dhâddhi nèka bhidhâna, para Bu. Bâdâ kèyaè sè istiqomah ngatammaghi Al-Qur'an. Marè ngatammaghi Al-Qur'an, tello arè sakalèyan, para Bu, sambi nyo'on ka Allah, "Ya Allah, ka'dinto barokana hatam Al-Qur'an. Moghâ-moghâ santrè dhân kaulâ, ya Allah, dhâddhi orèng sè molja, ya Allah. Èparèngè èlmo sè manfaat, ya Allah." Nèka, para Bu. Amèla ka'dinto, para Bu, panjhennengngan ka'dinto bâdâ neng pondhuk pottrana, para Bu, ta' osa kabâtèr, para Bu. Insyaallah, urusan masalah masa depan, ka'dinto Allah ampon sè ngator sadhâjâ, para Bu. Sè penting pottrana panjhennengngan dâ' remma bâdâ neng pondhuk, ghu-ongghu kemudian to'at ka ghuru, mon bisa akhidmat ka ghuru. Mangkana mon teppa' kemudian èro-soro bi' sè nyaman kèyaè. Ta' osa ri-iriyan. Wuh, nèka, para Bu. Penting, para Bu. Nyarè èlmo ghâmpang neng ka'ma bâ' ibâdâh, tapè barokana èlmo belum tentu, para Bu. Mon neng pondhuk pon jelas, para Bu. Para Bu sadhâjâ sè bâdhân kaulâ hormatè, dhân kaulâ ka'dinto pernah manggi'in ka'dinto, para Bu, bâdâ sèttong kèyaè. Samangkèn nèka bi' pondhuk rajâ, para Bu. Lambâ' nèka, para Bu, budhuna orèng bâkto neng pondhuk. Ternyata nèka rahasiana, para Bu, bâkto neng pondhuk nèka sampè' ta' lulus, sampè' kemudian mon ta' sala sekitar 5 taon, 6 taon. Ta' lus-lulus, para Bu. Pagghun neng kellas. Mon ta' 2 taon, 3 taon, neng kellas nèka. Marè sanèka kemudian ongghâ ta' lulus polè sampè' 3 taon. Terros sè ngaèh nèka, para Bu. Akhir orèng ka'dinto sempat kemudian ka'dinto putus asa. "Duh, engko' mon ghun enga' rèya malolo. Ya, abit neng pondhuk ko'. Mon ghun ngandellaghi kemudian kemampuan akal, ya tang kemampuan enga' rèya." Akhir orèng ka'dinto, para Bu, akhidmat kemudian ka pondhuk. Santrè sè laèn ghi' ta' jâgâ, nèka pon jâgâ kadhu'. Jeddhing èsapoè, èbersè'è. Sè bâdâ halaman pondhuk, santrè jâgâ, bersè sadhâjâ pon para rabu. Pon arè nga' nèka para rabu. Sambi adu'a santrè nèka, "Ya Allah, moghâ-moghâ kalabân kemudian khidmah dân kaulâ ka pondhuk ka'dinto, ya Allah. Moghâ-moghâ abdhina ka'dinto ollè barokana pondhuk, barokana kemudian santrè, ya Allah. Moghâ-moghâ abdhina kemudian palèman ka compo', èparèngè kemudian kamoljâ'ân, èparèngè dârâjhât sè tèngghi, ya Allah." Pon arè para rabu. Nèka kemudian ambu dâri pondhuk, kemudian tanpa kemudian ollè ijazah, para rabu, ta' lulus ka'dinto para rabu. Masya Allah, dâpa' ka compo'an para rabu, ketika palèman ka compo', sè bâdâ kemudian rèng towana santrè, rèng towana kemudian na'-kana', bânnya' matoro' ana'na para rabu. "Ustad, kaulâ matoro' ka'dinto, Ustad." Sampè' kemudian dhâddhi kèyaè para rabu sampè' samangkèn, Masya Allah, pondhuk rajâ nèka para rabu. Bânnè kèng polana kemudian pènter, tapè karna kemudian akhidmah ka pondhuk. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ hormati, nèka para rabu saongghuna bânnya' sè bhâkal kemudian èpadâpa'a bi' dân kaulâ ka'dinto dâlem kasempadhân samangkèn ka'dinto para rabu, tapè karna bâkto yang sudah sangat tidak memungkinkan, nèka pon kol 12 malem, lebbi kol 12 nèka pon, lebbi 6 mennit. Dhâddhi cokop saka'dinto saos ponapa sè bisa èpadâpa', moghâ-moghâ amanfaata, bân moghâ-moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat, moghâ-moghâ bisa èamallaghiyâ. Sakonè' nèka para rabu, sekali lagi dân kaulâ ingin menggarisbawahi, ngèrèng, molaè samangkèn panjhennengngan, di samping kemudian ka'dinto para rabu, pahusnudzon ka Allah, pabhâghus prasangka ka Allah, pabânnya' panyo'onan dâ' ajunan Allah, termasuk dân kaulâ sareng panjhennengngan ngèrèng jhâ' bu-ambu nyarè wasilah para rabu. Panjhennengngan misalla andi' kabiyasaan maca sholawat. Niyataghi, "Ya Allah, kalabân bâcaan sholawat ka'dinto, ya Allah, ana' poto dân kaulâ dhâddhi orèng sè molja, ya Allah." Otabâ panjhennengngan nghatamaghi Al-Qur'an, "Ya Allah, moghâ-moghâ kalabân hataman Al-Qur'an ka'dinto, ya Allah, ana' poto dân kaulâ dhâddhi orèng sè molja, ya Allah." Otabâ panjhennengngan andi' kalebbiyan harta, sakonè' ta' napa para rabu. Nasè' sapetthok, du petthok, mon bisa bân arè, mon ta' bisa bân kalahèranna ana'. Ya Allah, sedekah ka'dinto, ya Allah, moghâ-moghâ kalabân kemudian ka'dinto sedekah nèka, ya Allah, ana' dân kaulâ èangka' dârâjhât, ya Allah, dhâddhi orèng sè molja, ya Allah. Palèng tidak dâ' remma sakèra kaulâ sareng panjhennengngan para rabu, pandi' kemudian ka'dinto amalan otabâ kalakowan sè ka'emma kalakowan ka'dinto dhâddhi wasilah, dhâddhi sarana. Napa saos para rabu? Bâcaan èngèrèng, bâcaan Fatihah, maca Yasin. Panjhennengngan marè maca Yasin, "Ya Allah, moghâ-moghâ kalabân barokana bâcaan Yasin, ana' dân kaulâ, ya Allah, moghâ-moghâ dhâddhi orèng sè molja, ya Allah, dhâddhi ana' sè soleh-soleha, ya Allah." Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ hormati, palèng tidak panjhennengngan para rabu manabi rutin kemudian napa sè èpadâpa' nèka èamallaghi nèka para rabu, yakin, insyaallah pottrana panjhennengngan nèka para rabu èpadhâddhi orèng sè kemudian ka'dinto èpacokop sareng ajunan Allah, dhâddhi orèng sè kemudian andi' dârâjhât, bahkan tidak menutup kemungkinan èparèngè kamoljâ'ân sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ hormati, bânnya' carèta-carèta tentang kemudian dâ' remma kesuksesan anak tidak terlepas dari kemudian ikhtiar orang tua, bânnè ghun ikhtiar kemudian zahir, tapi juga ikhtiar batin nèka para rabu. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ hormati, cokop saka'dinto, moghâ-moghâ amanfaata. Wal afwu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة والممات. اللهم افتح علينا أبواب الخير وأبواب البركة والنعمة. اللهم ارزقنا حكم النبيين وحفظ المرسلين وأعنا على الحلم وزينا من العلم وجملنا بالتقوى وأكرمنا بالسلامة. اللهم بارك في أولادنا واحفظهم ولا تضرهم وارزقنا برهم. اللهم اجعل أولادنا وتلامذتنا من أهل العلم وأهل القرآن وأهل الخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر والضير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا غني يا مغني اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال. اللهم بارك في شعبان وبلغنا رمضان في صحة وعافية ورضوان وسلامة. يا حنان يا منان برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.